Malawi Brief. Namandwa pa nkhani yochita malonda komanso mmodzi wa anthu ochita bwino m'dziko muno a Napoleon Dzombe abwera ndi nkhani. Kodi nkhani yake ndi yotani? Lero m'masamba a mchezomu mukuyenda nkhani yokhuzana mkulu ameneyi ndi kampani yake yokonza fertilizer. Miyezi yapitayo Adzombe adauza mtundu wa Malawi kudzera nyumba zolutsira mawu zikuluzikulu m'dziko muno kuti ali ndi kampani yokonza kapena kuti yopanga fertilizer. Iwowa adauzanso Amalawi kunena kuti pomafika April mchaka chino zonse zikhale zili mchimake, ndipo amayembekezeka ndithu kuti pomafika April mchaka chimenechi ntchito yokonza fertilizer ku kampani yawoyi ikhale kuti yayamba. Koma pofika pano mu June ntchitoyi sinayambe. Kodi kwenikweni chachitisa ndi chani kuti ntchito imeneyi isayambe mu nyengo yake kapena kuti mu nthawi imene iwo adayika? Adzombe auza Zodiac Online lero kuti sakudziwa tsiku kapena kuti nyengo imene adzayambe ntchito yokonza fertilizer chifukwa sanalandirebe chilolezo kuchokera ku bungwe limene limayang'anira za chitetezo chokhuzana ndi zachilengedwe, bungwe limeneli la Malawi Environmental Protection Authority. Iwowa anapitiriza kufotokoza kuti mwa ndondomeko yake kampani yawo inalemba ripoti ya chilichonse chokhuzana fakitaleyi komanso ntchito zonsezi zokonza fertilizer, ndipo ripotili analitumiza ku bungwe limeneli. Koma zitatero ripotilo linakanidwa. Kotero kampaniyo inafunika kukonzanso ndi kutumizanso ripoti lina. Adzombe anenanso kuti zipangizo zopangira fertilizer agula kale m'dziko lija la China ndipo zifika m'dziko muno nthawi ina iliyonse. Iwowa awonjezeranso kuti akufuna kuyamba kumagula zipangizozi m'dziko momwe muno kampaniyo ikalandira chilolezo choti ayambe ntchito imeneyi, ntchito yopanga fertilizer. Koma mneneri wa bungwe lokhuzana ndi chitetezo cha zachilengedwe wati makampani okhuzana ndi ntchito ngati izi amapasidwa chilolezo pokhapokha kumaloko afufuzako komanso apanga kauniuni oti chilengedwe chizitetezedwa, ndipo zonsezi zimayenda m'magawo angapo. Mwezi wa Disemba chaka chatha Adzombe adauza Zodiac Online kuti factory yawo ili ndi mphamvu kapena kuti kuthekera kopanga matani 40 a fertilizer pa ola limodzi, zomwe zingathandize kupanga fertilizer okwana dziko lonse la Malawi mkati mwa masiku 150 okha. Nkhani yabweresa zokambakamba makamaka m'masamba a mchezo mmenemu, momwenso anthu ena amene amalankhulirapo nkhani zosiyanasiyana ngati Awonjezani Kenani auza bungwe limeneli loyang'anira za chitetezo cha chilengedwe kuti alongosole bwino pa nkhaniyi. Loya Kamangira nayenso wayankhulapo pa nkhaniyi pofunsa mafunso ku bungwe limeneli makamaka pa nkhani ya magawo angapo ameneyo anena kuti amayeneka akhalepo pa ndondomeko yonseyi. Kamangira wafunsa za magawowa kuti kodi zimatani kuti magawo akhalepo, komanso zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti dongosolo lonseli likhale kuti latha. Ndi zimenezo ndithu zokhuzana nkhani ya Napoleon Dzombe ndi ntchito yawo yopanga fertilizer. Kubwera poyera ndithu kulongosola zifukwa zimene zapangisa kuti ntchitoyi iyambe yachedwerapo. Maganizo anu ndi otani pa zonsezi? Kodi mukuona kuti tipereke mpata ku bungwe loona zachitetezo cha zachilengedwe kuti ligwire ntchito yake, kapenanso pali zinthu zina zomwe zikuchitika zomwe ife sitingathe kuziziwa? Perekani maganizowa mu comment section, koma osayiwala kupanga subscribe, like, share komanso mupange turn on ma notification kuti nkhanizi zisamakuduseni. Makoma nonse.